kukupatsirani zimene wayankhula lero Comrade Ntanyiwa atu lero wakambapo zambiri zina mwayizo pena kubati kudi akutanthauza chani pamenepo. Comrade Ntanyiwa akutitu anthu ena asambira makhala president kodi nkhani imene chipiticha nangati ndani munthu ndawapanga zimenezi. Komanso tikuona tu MCP ati kuyasankha maloya oti awayime mlandu wake umene usunde uti. Atiyeni timvere lero Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM Nkhanga Zawona pa 11 December 2024. Comrade Ntanyiwa. Banji ya Malawi gonse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM chigawo kumama program ya Twitter imene timaicha Nkhanga Zawona kuchikwawa tuku anthu akukanga nako kuchikwawa akoti anagwidwa mu office akusamba nyanga kwa asambira a president a dziko lino mwina kuteka nchifukwa chake president wa dziko lino zochita zake sizikuoneka pamaso pa anthu ali ndani zili pa Limpopo radio station akutiso mmene tinali kusukuluso anazagwidwaso ufiti ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumama pa Limpopo FM program ija imene timaicha Nkhanga Zawona. Amalawi ndili ndi mtengatenga wambiri komano ndofuna ndipungule ndikuyankhula pano ndizomvetsa isoni ndikuyankhula pano zimene zikuchitika kuchikwawa kumene kuti kuchikwawa ngati ndisakulakwisa kuchikwawa kumene kundi ku department ya ku agriculture kumene munthu wina dzina lake Donald Ng'ambi akukakamira pa ntchito Donald Ng'ambi akukakamira pa ntchito ndipo nthawi yawo inatha ndipo anasainira kunena kuti ine nthawi yanga yatha ndiyenereka kuti ndithamange ndipite ndikapume. Koma chodabwisa Donald akhala kwa mwezi wa mtunthu ali kunyumba kuvomereza kunena kuti basi iwo akupita ku pension. Koma to Malawi chodabwisa from nowhere Donald Ng'ambi nzawo atabwera mvula kuzayamba ntchito iwo angufikira kubweranso ndikuyamba kumakhala mu office moja. Ndipo nkhani yakhala ikukambidwa ndipo nkhani yakhala ikupita ku koti zona zenizeni ndikuoneka kunena kuti Donald Ng'ambi akuyenereka kuti azipita. Koma akoti ayimamitu akulephera kugamula mlandu chifukwa chonena kuti zadziwika kunena kuti Donald Ng'ambi ndi m'bale wawo wa Thabo Chakaka Nyirenda. Ena mwina nkufuna kwa ayimbira Donald Ng'ambi wa telefoni kwa apasa malangizo 0883 50 9286 0883
0883509286 nambala ya Donald Ng'ambi amene akukakamira pa ntchitopo. Ndikuti pangotha mwezi umodzi akubwereranso pa ntchito. Wakulu Rutaninge kukaya para kulije nyumba monenge chakuchita. Warekeni wanyinu wapare ntchito iye. Ndimwe mweka mukumanya ntchito iyi yayi. Wasibweni wa Donald Rutaninge kukaya anyinu wapare ntchito iyo. Ndimwe mweka mukumanya ntchito yayi. Pariso wanyinu wakumanya ntchito kurusha imwe apa. Wasibweni Rutaninge kukaya kumamanga nyumba izi zilele zikwalipheresa akuluwa akaganizira kuti koma ndikapita kumodzi zitheka. Asire na asanu wa Donald Rutaninge nyengo inu yamara kukakamira pa ntchito chifukwa chonoti abale awo ndi athabo chakaka Nyirenda. This is already Tanywa on Limpopo FM. Ziri kwa Mbaluku usiku. Kansala wakwa Mbaluku Astuadi Mwase akagwidwa chigololo, ndipo akagwira nda akazi awo. Ndikunena pano akazi awo ali mululu wa mabala amenyedwa nda Stuadi akansala MCP. Like father, like son. Inu mukaliza kuti mtsogoleri ngatiye wapereka kachipatso ku 49 ndeka kansala so nkachani. Ndeti kuti akansala Stuadi Mwase agwidwa chigololo agwidwa ndi akazawo kukapeza ziriko boma ndiyo mwelo. Zulo ndinatamangira ku airport kuti ndikaone anyamata amene anathandizira president kunyamula zigubu kuti akatitengere mafuta ku Saudi Arabia. Zomvesa isoni aliyense amabwera ndi chigubu chili empute kusonyeza kuti gemu yagona. Anapita kokapempha koma palibe chimene chachitika. Munthu wopanda manyazi ngati president wa dziko la Malawi sinaoni. Anapita komweko kukapempha 22 billion yokonzera msewu wa kumakanjira. Lero akupita sokonko ndikumakapemphaso ndrama ya msewu wa kumakanjira. Kodi anthu ake mulibe manyazi banji? Amalawi mwina nkutheka zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti m'maso mwawo kapena mu ubongo mwawo simukuyenda. chifukwa chofuna kukwimira ntchito Amalawi tinamva kunena kuti mwana wa Ephraim Chivunde anaziwombera eka kunali tukukwimira kumene kuja ati kwa akwimira achakwera ndipo mwana uja ataomberedwa anauzidwa ndi nsing'anga wa ku Uganda kunena kuti
zikazachitika pakuyenereka kuti musanafike pamaliro mupite mukagonekaye ndi mzimayi wa chibwezi ndiye musakaonekere pamaliro achakwera anakhwimiridwa. Nchifukwa chake Amalawi tingayankhule china chilichonse achakwera sangamve akhala akusambiridwa mankhwala Moses mwawo momwemo ndikuwapezerera anthu achakwera osapangapo kanthu ndikunama achakwera ena ndi ambobo anagwira akusambaso mankhwala Moses ya president koma sana achose mapeto ake anangoti takhululukirani amene ndi nyamata wanu. Lero taonani zimene akupanga president angoti apita uku azungulira apita uku ndikumvanso kunena kuti ambobo omwewo anagwidwa ufitiso ku sukulu koma ziliko nkulinga utatosa. Akuti ine sindikhala nawo ku msonkhano amayi Joyce Banda ndimafuna kuti ndikuchenjezeni musazafe ngati Chilima. Tinayimbira foni ya Chilima anangoona mameseji athu osatiyankha, tinayesa kuwayimbira azinzawo anangokhala maprutiki kumapeto kwake tinaona zochitika. Ndofuna ndikupempheni amayi Joyce Banda kuti kuchipani kwanuko kulibe lamulo ngati limene lina mugwera kondwani na nkhumwa lowa chosa anthu muzipani ngati akupanga zosa vomerezeka ndi chipani icho alephera kukhala nawo pa msonkhano wanu akunamizani kuti akudwala akupita ku chipatala mama wake akunyamuka ndi president akupita ku Dubai. Kodi mawa sasa kuthirira ni mankhwala munthu uyi ndiye Amalawi ulendo wa ku Dubai tangoendako chabe palibe chimene tapezako. Tinayesa mafilimu awa ndi awa zatikanika kuyesa kupempha ndrama za msewu wa kumakanjira kawiri nanga sizoyamba zicha tinanyambita mafumu akumakanjira mmatikanda amakanjira amene mukamva mukuti bwanji mmatitupaja munakatenga ndalama msewu kulibe. Lero musauza chani anthu akumakanjira kodi ndinu opepera mwa mtundu wanji kuti muzavotere Lazarus Chakwera ndi MP wa kudera lanu. Nkupyolera mukafukufuku wathu titagwirisa ntchito mashini athu a Limpopo FM tapeza kuti MCP yakhazikisa matawa 11 amene akuwadalira kunena kuti azakhale mbali imodzi yozabera zisankho. Matawawa alipo 11 dziko lonse la Malawi koma ubwino wake matawawo tadziwa ndipo we will work out on this issue. Musadandaula Malawi tadziwa matawa onse amene akhazikisa MCP amene akudalira MCP kuti akamazatumiza ma information yawo azikafikira ku area 43 ku chinyumba chicha ndi kumalo ena amene akhazike manyumba anduna za boma ndicho linga chonoti azabere chisankho. Koma zimenezi sizitheka. Ine ndi mzanga wa Bakiri Muluzi we are working out on this issue. Palibe kubera chisankho ndi pamene azakhumudwe kunena kuti umati mbali inayi ine ninadziwa maphunziro anga out driver enanso atadziwa kuposeraso pamenepo. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Ata
atangomva aboma atangomva kamphekesera kunena kuti chipani cha DPP ndi zipani zina zotsutsa ndiye wina aziti mwachulapo UDF mwachulaso atupere muzindimva atumene ndikuyankhulamo ndati chipani cha DPP ndi zipani zina zotsutsa zachita kompairo mulandu kuti chisankho chimene chikubweracho sichizakhala chisankho chabwino ndi IMCP chifukwa chonena kuti amva mphekesera yonena kuti DPP akupita ku khoti sopano kukatsegula mulandu ndi kuyimisanso kalembera kuti abayima kaye mpaka until further notice. MCP ndi maloya ena agwirizana kunena kuti asankhe maloya onena kuti DPP ndi zipani zina pamene akupita ku khoti anthu amenewa akayendese milandu ndi kuti akapotoze chigamulo. Izitu ndachita kuzimvaso ndekha ndi makutu mwanga maloya ena mmene ndimadya paja pa mtumbuka chifukwa inetu paja ndikukonda kudya pa mtumbuka ndikumene ndikumadya chokudya changa pamene pa Amalawi pakuphikidwa chokudya chabwino. Ino anthu akulilongwe tathamangirani pamenepo pali chokudya inunso kudya nkumati koma ngati uli mwitano kapena ngatayi kamo madzi amaliro ndiye palibe kanthu ali mtanyi waonjeza ndiye IMCP agwirizana kunena kuti akhala ndi mkumano lachisanu a president akupita ku mzuzu ndiye mkumano ukakhalira ku mzuzu mwina ausintha chifukwa ndalengeza mkumano ukachitikira ku mzuzu kuti agwirizane kodi ndi ndani ndi wapona kita amene ati autenge mlandu huu kodi amene ati autenge ndi anzikamanda kodi amene tisankhe ndani ndiye MCP yagwirizana kuti isankhe anthu owayimirira mulandu kuti akapotoze chigamulo chifukwa zadziwika kunena kuti ichichi si chisankho koma ndi masanje. Taona kudedza mzimayi wa MCP akugawa ndrama akutolera makhadi ukakhala msonkhano wa mfumu a Richard Chimwendo tinauona zulo kunchezi panali anthu ka 37 ka 74 taona agangata musamale zimene mukupanga mulilongo agangata ena afe zikutinyasa bwanji mukumazazisa misonkhano yanu zikukhala bwanji kodi ali kuchaya kugwesa nde gangata akuchayadi achayeni ndio funika kupita kukasiya mulowera kukasiya gangata ofuna kulowera kukasiya kwao konko rimpepo ndiko litajwa nkhani ina yomvesa chisoni ya Malawi ndio nina kuti tonse tikuziwa kunena kuti Morris Munthali aja ambiri Morris Munthali anthu ambiri timadziwa ndi dzina lichalo kuti nchenche yakwera munkaka ara comrade tajiwa mpaka nchenche yakwera munkaka timadziwa ndi kuti nchenche yakwera munkaka. Morris Munthali amene anali ku chipani chicha cha MCP koma ataona monga ngati iwo mbusa kunena kuti nkhosa za Mbuye zikuvutika sopano ine ndikapyere zina siku la chiweruzo komano nkhosa za Mbuye zikuvutika ndisapitirize kuyenda ndi IMCP kuli bwino ndituluke. Anapanga chisankho chifukwa ataona mavuto a anthu amene akukumana nawo kwawo ku mzuzu. Amalawi ndizomvesa chisoni galimoto ya Morris Munthali inapangidwa hayala kuti ikanyamule matabwa a munthu wina ndipo Morris Munthali anatuma mwana wawo kupita kukanyamula matabwa aja. Zomvesa chisoni anakumana ndi apolisi atakumana ndi apolisi kufusa ndanyamula matabwa ngati ine wa hayala ndatengera anthuwa kuti ndikasire. Apolisi anammanga mwana wa Morris Munthali ndi m'bale wake amene anali naye mgalimoto ainake amatabwa aja ndikuwasiya. Kodi zimakhala choncho? Ndikufuseni afumu aku Idingeni, ndikufuseni afumu aku Ikwendeni, ndikufuseni afumu aku
akuhewe kodi zimakhala choncho munthu wapangidwa hayala ndinyamulireni matumbawa mukandisire kwakuti matumbawo aini ake alipo kodi muzimanga wanyamulayi kapena aini ake akatundu mwana wa Morris Mthali wakhala ali kuselo kufikira amulipirisa 1.5 miliyoni ndikumutulusa pa bail out nzakeyo ndikunsiya konko chifukwa chonena kuti makobiri palibe lero akumugamula kuti azikaseva amalawi dziko lathu likulowera kuti Morris Mthali MCP anakulakwirani chani kodi munthu mkazi ngati akunena kuti sindikukufuna kodi umamkakamiza ndi zimene zikuchitika mu dziko la Malawi amalawi ochuluka zaonesa kunena kuti sakufunanso chipani cha MCP sakufunanso President Lazarus Chakwera angakhale ku MCP komweko sakumufunanso Lazarus Chakwera koma munthu akuziyeneresa kunena kuti mamuna ndine amalawi akuti sakuafuna achakwera osapanga zinthu zokakamiza ndeti kuti mwana wa Morris Mthali anamangidwa nkhani zake sazi ino amene muli mafumu ati echikula mahembe kodi zimayenda choncho pano pakasungu pano kumapita kulilongo woyendetsa nkukhala munthu oti sakudziwa basi yochita ngozi mosakalitsa ngoseka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver ngani ndi utsogoleri ndizoona zimene mukunenazi koma ngati mtsogoleri akulandira katangale nanga dziko lita mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye nanga dziko lita ngati president amene akuchita nawo zakatangale ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale ndi chifukwa chake kumati ngati ife tikupanga nawo katangale alitsati chimwe topanda ngati ife tikupanga nawo katangale dziko liyenda bwanji ndikateronso pa Limpopo FM ndapita ndati ndili ndi nkhani zambirimbiri ndibweranso chigawo chakumasana ino kulumbazi ku polisi ndikubwera kumeneko kulumbazi ku polisi ndikubweranso ku Balaka ku polisi ndikubweranso ku polisi uko Limpopo FM ndi Comrade Tayiwa muli banji ku State House muli banji ku State House muli banji achacha muli banji this is Comrade Tayiwa on Limpopo FM nanga muli banji mautenga ndipeza ndamva kulira kwanu aliyense amene akuziwa zonoti wapereka utenga kwa m'bale wace kuti pepana auze na Comrade Mtanyiwa pukusilangalo asali masule utenga ndaumva nde muchepese machitachitawo chifukwa ndi masula pukusilo Indezi ndizavuta tikolonsera pansi chifukwa cha COVID mukutero bani anga matia kukwerawo amachokeranso ku America kodi sino lomwe ukati COVID kulibe ngotawa zisanto nanga lero chachitika cha kutika kamisa kadini usalire Malawi we tikulina tikafuta ilipo ntawi kubwera intola Malawi we ngachitiri kuno ndikukenani mulibwanja chisale mulibwanja noma nechisale nafika tasujera tibwera